ókkol asó, zedún mastor ókkol asó, bout duniyair mazé zedún elómdar ókkol asó, zedún Allah Allah buli goré, Allar dinolla ham goródde manúic ókkol asó, feçolla ham goródde asó, nizor fuzi aindilla ham goródde asó, zedún manúic asó, beggúnoré ekkán hotá yián ki hoó zadde yián ki buli hoilé, onorá hotá gín ekkána cúndor gorí fúniba, buzíbolla kucíc goríba. Ehón añára rifuzi ageyó, bout ageyó aiccí. Ehón óiyi de íba tokoribon 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór ói zargói, 10 bosór fúrai zargói. Toi 2026 or mazé ze 2026 cúru ói baade añárar Ruáingar uore ze mosibottín aiccé, ze mosibottín aiyér, ze maamolagín soler, ze maacáragín soler, iín ki añára Allar torfóttu aiyér dé, náki añárar iín añára anír dé? Yián añáráttu buzíbolla kucíc gorá foribó, yián añáráttu buzá foribó. Zodi añára zodi awam ókkole zodi nobuzódde óile, zodi endilla aman fúañc ókkole nobuzódde óile, nozanoiya ókkole nobuzódde óile, héndilla ulama ókkol asé, mastor ókkol asé, zanoiya ókkol asé, buzóiya ókkol asé, hítarattún ítararé buzái diyán fóros fáñlla mottó en lager. Yián ki? Ar buzái di baade yó hítarar hotá hín awam ókkolottún, jahel ókkolottún, goddar ókkolottún hín fúniyóre wujudot mazé aiyánnan zoruri fáñlla mottó en lager. Zodi wujudot mazé nuaiyédde óile, tóile manúic íba to hámaha dinor din Allaye loi zaibói, moribó hámaha. Tóile duniyai uore zedún has karbar ókkol gorér, dhahaiti gorér, ebbáiyore ebbáiye marer, ebbáiyottu ebbáiye foicá hár, ebbáiyore ebbáiye kidnap goríyore edún thiañ foicá hár. Toi manúic íba to moribó hámaha. Íba to honó nomori notáibo duniyair mazé. Ar duniyair mazé manúic honóggua maincé héndilla zomba diyóre aiccé dé, aññí nomoijjúm en hoiyóre táki faijjé dé, héndilla manúic honó tuáñra honikka sóke dekór né? Zettór goddar óibo goi, zettór manúic óibo goi, zettór, yáni, hóraf manúic óibo goi, zettór bála manúic óibo goi, zettór moloi óibo goi, zettór mastor óibo goi, óde óde Allaye beggún októ hísabe loi zaibói goi, loi zargói. Tóile manúic íbar hálot bálai zibá goijjé íba bálair mazé, burai zibá goijjé burair mazé, ar ze manúice burai goijjé, manúicor hálottan hondilla guzoribó, hondilla guzorer, honikka zane né, honikka dekér né, yián honikka nodekér. Há, dekér, nokiyá dekító, dekér, amol nogorédde. Dekér, beggúne amol nogorédde. Zodi amol zodi nogoródde óile bazi ókkol, ekkán hotá yián hoitó saidde, onorá age zedún goijjó goijjó, ehón bout zone bout dhikká ókkol, moloi ókkole waz gorí sar, mastor ókkole hoi sar, buzé de maincé hoi sar, lekin honikkar hotá honikka nofúner, óde óde zar zar ham tete gorát táikke. Dhahaiti goríye dhahaiti gorér, fuain kinnik goríye fuain kinnik gorér, fonná foríye fonná forat táki goi, tóile fonná foredde híte honilla gorí foradde, kiyólla foradde, híte eni diye hoi no fare. Hotá nobuzó? Hítattu feçá hísabe tattú ham yián gorí dea foredde. Hítar yián ham ki boni giyé goi? Yáni hámaha tar yián din mozurir hamor dhikká ói giyé goi. Fonná foredde híte héndilla, kidnap goredde híte héndilla, dhahaiti goredde híte héndilla, sur goredde híte héndilla, hórabi goredde híte héndilla, borbadi goredde híte héndilla. Te hín ítarar nizor din mozuri ham goré de, héndilla boni giyé goi, héndilla ói giyé goi. Tóile aijja zodi héndilla no óito, tóile añárar Ruáingar hálottin onorá dekón ni? Añárar uore ki mosibot aiccé, ki mosibot aiyér. Tóile mosibot ki, iín ki Allaye dedde, náki añáráre añára anídde? Yián añáráttu honó ehsas ór né? Añára yián buzí farir né? Añáráre añára ódde yián añára buzí farir né? Accá, añáráre añára zodi no ódde óile, tóile ehón fúna zadde Malaysiar mazé hoto abasta ókkol soler e Ruáingar uore. Héçe Malaysiar mazé zodi ki manúic no tákile, yáni homor mazé 100 decór manúic asé malla mottó en lager hálot hísabe. Tóile héçe bútore bana Ruáingar uore mosibot tar aiccé de. Tóile héndilla oinno decór mazé héndilla ebbe no tákileo 10 decór, fañs decór héndilla manúic ókkol asé. Tóile mosibot aiccé de har uore? Ódode Ruáingar uore. Tóile héndilla Bangladecór mazé zin mosibot aiccé, har uore? Ruáingar uore. Tóile héndilla ze honó bibinno decór mazé mosibot aiyér, mosibot aiccé, mosibot aner. Hín ódode Ruáingar uore, Ruáingaye aner, zar mosibot te aner. Tóile onorá zodi kessú hotá inoré buzíyoré zodi súturi aiyó dóile, ujudot mazé aiyó dóile, Allah edde Allar Rosuloré dhoraiyóre zodi Allah edde Allar Rosulor hókum manó dóile, yían bicí behétor óito falla. Fore zaiyóre onorá zettót mazé suk kaçi zaibogói, niyác boni zaibogói, amolnama boni zaibogói, onorá zedún niki kidnap gorí thiañ lor, onorá zedún niki dhahaiti gorí thiañ lor, onorá zedún niki sur gorí sur gorí thiañ lor, onorá zedún niki yaba ne kiba hoó de ín besiyóre thiañ lor, tóile thiañ hamor, tóile ín onorálla táibo né, onorálla asé né, onorálla tákibo né duniya yíanor mazé? Tóile fuzzí aindóre zodi digiyó goi dile, fuzzí ainde ín loiyóre fitina gorí ore, ódde tuáñre jahannamot félaibo. Tóile ar zodi tuñí zodi ín nogorí de, hé duror mazé eri giyó goi dile, ódde tuñí jahannamor mazé. Tóile duniyait táite tuñí jahannam hamai zodi ahératot giyó dóile, tuáñr honókkada háir asé niya? Tóile yían tó Allaye no hoó tuñí jahannam hamaibálla. Allaye hoódde tuáñrare duniyait di feçáiye de, tuáñrare demak ó diyé, akol ó diyé, buddí ó diyé, gar bol ó diyé, rot ó diyé, ín diyé de kiyólla, ín séref Allar rastar mazé hóssa goríbolla, Allaré razi goríbolla. Yá zodi tuáñra zodi nizoré nize baháduri hoibolla, nizoré nize foicá hamaibálla, nizor fuzzí aindólla buli dhahaiti gorí, sur gorí, kidnap gorí foicá hamaibálla zodi tuáñra zodi gorót dóile, tóile tuáñra zodi moijjó dóile, hín fuzzí aindó de tuáñrare ki dibo de? Azab dibo de ahérator mazé, hóboror mazé azab dibo de. Tóile eggúa manúic moriyóre ho bosór foijjonti, ho lak bosór foijjonti, ho cót bosór foijjonti, yáni meçir bútore táka foribó, azafor mazé táka foribó, ín honíkka hoi no fare. Toi táki baade yó hácoror mazé zettót mazé tulíbo, ódde íba azafor mazé uçíbo. Ódde íba azabot uçíbo. Allaye hoódde, uggúa maincór uggúa maincé zulúm goillé, uggúa maincór uggúa maincór hók kadde óile, yáni uggúa baloré hóittor issá gorí, ek issá foijjonti hísab gorí daibo héen hoódde no né. Uggúa baloré hóittor issá gorí, ek issá foijjonti hísab gorí daibo héen hoódde no né. Tóile duniyait mazé tuáñra zedún ham gorí zor bazi ókkol, ó mar baf ókkol, tóile tuáñra ahérator mazé basibar honó tuáñrattú rasta asé né, tuáñra dekór né honó? Tuáñrattú deká zar né? Aijja 2026 cúru óiye lóti, añára ze hóbor gín fúnir, hóbor hoi aiyé hóbor hoór, sótiya de aiyé sótiya der, yáni mosibotot fore aiyé mosibotot forer, tóile mosibotoré uddár gorí ókkol kucíc gorér de, tará kucíc gorér, hotorilla gorér de asé de no né bazi ókkol. Tóile aijja ze hóbor gín fúnir, ek dinottú ek din hóraf hóbor. Ek dinottú ek din hóraf hóbor. Báiyore báiye mari féler, kidnap gorí gura fuain mari féler, gura fuaindóttu thiañ usól gorér, beçaiye beçi mari féler, fuain mari féler, zorai di féler. Tóile iín ókkol hotá ókkol ek hotá beggún fúna zadde kiyólla, iín Allaye hókum goijjé de né tuáñrare iín goríbolla? Allaye hoiyé de né, Allar dinor mazé asé de né iín? Allaye Kuranor mazé hoiyé de né tuáñra iín goró, kidnap goró, gura fuain kidnap goró, gura fuaindóttu thiañ lo, gura fuaindóttu 2, 4 lak, 5 lak thiañ lo, baade gura fuain ókkol zorai do, beçi ókkol nizor beçiré zorai do, nizor beçiré mari félo, ar uggúa báiyore loi zaiyóre tui zolor mazé loi zaiyóre mari félo, haçi félo, giya lepthinor mazé golai do, iín Allaye tuáñrare hoiyé de né goríbolla? Náki tuáñra goródde? Ze gorór eriya, ze gorór ítararé hoóidde, iín ki tuáñra goródde, náki tuáñrare Allaye goitté hoiyé dé? Allaye tuáñrare duniyait mazé di feçáiye kiyólla, tuáñra aiccó kiyólla? Tó tuáñra gorór ki? Yían tuáñra buzór né? Ar tuáñra goródde ítara nomori táiba dé né? No, goródde ítara zibáre mari félaiyó, héndilla tuñíyo nomori tái faribá dé né? Zibáre mari félor, héndilla tuñíyo duniyait mazé nomoriyóre tái zaiba goi dé né, náki moribá? Ar morile tuáñr hísab hondilla óibo tuñí de hoi faro né? Amam asó, moloi asó, mastor asó, buzói asó, buzódde ítara asó, gura asó, bura asó. Onorá beggúnottú sual gorídde. Onorá ze hammín gorór, gorí aiyór. Onorá ze hammín gorór, gorí aiyór. Iín ki Allaye tuáñrare goitté hoiyé dé né? Allar nobiye goitté hoiyé dé né? Ar ki iín tuáñra nize baze goródde né? Ar goillé tuáñra iínor mazé basi tái faribá dé né? Ar tuáñra iín goródde iínor mazé tuáñralla hísab noóibo dé né? Hísab noóibo dé né? Toi hísab gorá noforibó de né? Toi zar hók taré diya noforibó de né? Tuáñra duniyair mazé ziín hók háiyor, háiyor aiyór hoór bazi ókkol. Zendilla mosóit madarasa buli hoói manúic mori zor goi, mosóit madarasa hoói mori zor goi. Allaye sarí mikkáttú Ruáingar uore gozob aní diyé. Gozob aní baade foijjonto tuáñra aijjó buzí nofaror, nobuzór gozob ín kiyólla eddiyan. Allaye hoódde, aññí tuáñráre bicí ador gorí. Zodi ador gorí baade zodi tuáñra nobuzór dóile, tuáñráre azab diyóre buzáiyum. Tuáñráre musibot diyóre buzáiyum. Tuáñráre muckilat diyóre buzáiyum. Tuáñráre rizikot tonkis goríyore buzáiyum. Tuáñráre biyaram diyóre buzáiyum. Tuáñráre acanor mazé moot gorí buzáiyum. Tuáñra toó zodi nobuzór dóile, tuáñra jahannam baade tuáñrálla kessú nái, héen hoódde noní Allaye. Tóile hé hísabe onorár beggúnoré hoó zadde, zedún báiyainde, zeduggún ham ókkol gorór, zendilla zendilla ham ókkol gorór, ham iín ki Allaye goitté hoiyé dé, náki tuáñra nize baade goródde, tuáñra nizor torfóttu goródde? Ar añárár moloi mastor ókkol ziín asó, murubbi ókkol ziín asó, iín ókkol cúndor gorí tuáñra waz zedún hoór, waz hoité hoité, waz hoité hoité náfam gorí felor. Hotá nobuzó? Lekin wazor honó hotá hákikot de nái. Waz Allah adde Allah Rosulor hotá hoór fán lagedde. Lekin Allah adde Allah Rosulor hotá hoór fán lagilé yó, Allah adde Allah Rosulor hotá hoór de íne tuáñráre honó ham gorér né? Ham nogorér kiyólla? Yián buzá foribó, foila cúrur mazé. Híyan, aññí ziyán hoóir yían añáre aññí maninné. Aññí ziyán hoóir hotá yían añáre aññí maninné. Zodi nomanidde óile añár hotá hone manibó? Añár hotá hone fúnibo? Tóile aññí héndilla maincé zodi waz hoóidde óile, waz ín fúniyóre hone amol goríbo? Hotá ín fúniyóre hone amol goríbo? Zodi amol nogorédde óile, bana aññí botbodhai botbodhai táile óibo né? Ó bazi ókkol, botbodhai botbodhai táile óibo né? Ar botbodhai botbodhai notákile, tuáñra Allaye goitté hoiyé dé ham yían nize baade age gorí dekó na. Allaye tuáñráre goitté ziyán hoiyé, yían age nize baade gorí dekó. Tóile ar zone goríbo dé na. Tuáñra ziín waz hoór, ziín nosiyot gorór, waz nosiyot ín zodi nize baade zodi tuáñra zodi nizore nize amol gorí zodi fúniyóre zodi solódde óile, tóile tuáñr ín dekíyore ar zone héndilla solibó dé na. Héndilla tuáñrattú beggúnottú yían ekká malumat nái né bazi ókkola? Malumat goró na, buzíbolla kucíc goró na. Aijjó foijjonto tuáñra zodi nobuzódde óile, tóile buzíba dé hoóñtte? Yá duniyai de ahéri, ahéri ói ifán lager, duniyai ahéri ói ifán lager. Kiyólla? Ehón musolmanor uore ze musibot soler, musolmanor uore ze musibot óiye, hí honikka aijjó buzí nofaródde né? Kaferor uore honó musibot asé né, soó sai? Onora duniyair mazé zedún kafer asé, kaferor uore honó musibot asé né, soó sai? Kafer ókkol moredde asé né? Larait hoilé yó musolman morer. Musolmane musolmanore maille yó musolmanore marer. Musolmane musolmanor decor mazé musolmanore zulum goille yó musolmanore gorer. Kaferore honikka goredde asé né? Honikka nái de no né? Toi ín azab aiyér kiyólla? Azab ór kiyólla? Azab aiccé hontú? Yián buzá foredde añárattún azab ín añáráre añára anídde fánlla. Yián buzá foredde. Tóile añáráre añára zodi azab anídde óile, tóile añárar azab hom óni asé né? Zetóte beci óibo de no né? Tóile zetóte beci ódde óile, tóile añárar natifuti, añárar zedún niki, zedún hándan ókkol asé, zedún natifuti ain asé, beggún ódde silsila íbat fori faibo de no né? Íbat zodi foredde óile, awal ahér foijjonto añára jahannami baade, borbadi baade, burai baade, hórafi baade, añárar ar honó hoda silsila ujudot mazé aibó né? Yián onora buzí faro né, soó na? Moroiya morer, kucíc goróiya kucíc gorer, maroiya marer, lekin goróiya gorát táki giyé goi. Buzóiya honikka nái. Céraf hotá aññí waz hoi hoi táki, thík asé. Aññí bála hotá hoi hoi táki, thík asé. Héndilla to no. Allaye te no hoó. Allaye hoódde, tuáñra buzíbolla kucíc goró, buzíyore aiyó. Yián ki buli hoilé, aññí tuáñrare ki goittó hoiyí? Musolman kafer banaiyé de kiyólla, tuáñra héntu basiyóre, jonnot hamaiyóre, jonnotot zaibolla, akérator najat loibolla. Akérator najatot tákibolla, Añáre tuáñra siní faro fán, héen hoódde no né bazi ókkol. Te tuáñra bana One News ot gorát táko, mose kemfor mazé dekí de de waze waz. Waze waz, waz hoóde gola thani thaniyóre, iín fúnile gúmzani aiyé, fúnte fúnte gom lage de, kúci lage de. Fúnte fúnte gúmzani aiyé, kúci lage de, gom lage de. Hétolla hoóide bazi ókkol, onorá ekkána gorí buzíbolla kucíc goró na. Zedukkún moloi ókkol asó, zedún mastor ókkol asó, zedún buzói ókkol asó, zedún murubbi ókkol asó, zaré te zodi nobuzódde óile, tuáñrar hotá hone buzíbo? Tuáñrar hotá hone fúnibo? Yían age kucíc goró na. Age nizeré nize cek goró. Nizeré nize cek gorí soó de ki, aññí ziín hoóir íin aññí baninné. Aññí ziín hoóir íin aññí fúninné. Aññí ziín hoóir hotá iín aññí dórinné, gorinné. Tóile añár hotá hone dóribo, añár hotá hone fúnibo? Yían nizottú ekkán buzá noforibó né bazi ókkola? Aijja 2026 foijjonti, aijja yáni 6 mac fúrai zargói, 7 mac tuittí, bosór fúraite hasáiye, hasár gái. Tóile añárar bútore hálot ehón hondilla guzorér? Añárar bútore hondilla guzorér? Añárar koumor uore hondilla guzorér? Añárar bútore hondilla guzorér? Tóile yían ekkána gorí onorá buzíbolla kucíc goró na bazi ókkol. Onorá nobuzódde óile fura koum, fura Ruáingga jahannami bonibá de niya, jahannamot zaiba de niya. Tóile jahannamor mazé zodi cek gorí saá foredde óile, ehón Ruáingga beci issá jahannami, jahannami dehá zar. Jahannamot zoledde dehá zar, jahannamot zolibó dehá zar. Mori giyé de íte endilla, duniyait mazé basi asé de íte endilla. Jahannamir abostát, jahannamor abostát. Mosibot hoóde yían jahannamor eddók hoódde no né? Tóile mosibot hoóde yían ze jahannamor eddók hoódde óile, bazi ókkol, tóile jahannam yían añára nize nize tiyar gorídde no né? Allaye tiyar goijjé de yíanottún aró añára nize nize tiyar goríyore jahannamot zaibálla saidde no né? Tóile onorá ínottú ke basó na, basibálla kucíc goró na. Aijja asé, asé yó nosór, nái yó nosór, harot hoódon fuain asé, iín ó nosór, nosaiyóre dóri loizai loizai mari mariyóre thiañ usól gorór, noóile mari felór, noóile haçi felór, noóile zoórai dór, e abostá kiyólla bazi ókkol? Zedún decót mazé 20, 40 decót mazé añárar Ruáingga foóñiccé fán laken. Honó decót mazé héndilla cánti asé de nái? Cótot mazé 95 zon ocánti. Fañs zon zodi cánti tákileyó honó cánti dóra nozá. 95 zon ocánti. Kiyólla hoi faro né? Añára nizeré nize basibálla kucíc gorí de tolla, nizeré nize tuañ goríbálla kucíc gorí de tolla, nizeré nize foicá hamaiyóre háibálla kucíc gorí de tolla. Ar zonolla nobáfidde tolla, ar zonor ikká nosaidde tolla. Tóile tuáñra ze duniyait mazé ehón baár kúle niyoliyóre ze ham ín gorór, hé hamor eddók zodi Arkánor bútore goittá bóliyóre, tuáñrattú Arkánottu niyola foittó né? Héndilla ham zodi kiyé Arkánor bútore zodi eddók goittá, mukabela loiyóre ba kafer loiyóre, nizor hók loiyóre, nizor iman loiyóre zodi eddók zodi ham goittá bóliyóre, onoráttun baár kúle niyoliyóre, bibinno decór mazé zaiyóre, endilla beizzoti, endilla behurmoti, endilla jan kobos, endilla ówa foittó né, nofoittó de no né? Te onorá baár kúle niyoli kiyólla endilla bahádur ói gela goi? Nizor decót mazé bahádur no óiyore, añára hoi fari de, nizor decót mazé baháduri goré de yían. Foror decót baháduri no goré de yían. Buraburi hoiyé de no né? Nizor gór hoóde háñi muti mor, foror gór hoóde sefor odor, en hoódde no né bazi ókkol? Buraburi hoódde no né? Foror gór hoóde yían sefor odor. Tóile tuáñ foror góror mazé ekká sef felaité uddá nizottú báfa no foribó né? Yá sef felaité báfar hotá bad do. Kotol óite, dhahaiti óite, suri óite, beggún añára gorí de foror decór mazé. Toi ín nizor decór mazé gorí no faro? Ar nizor decór mazé uggúa manúic endilla zodi kafer loi zodi mukabela gorí zodi muúmikká zaita bóliyóre, kafer ókkole inde hoikká zaite honó biccác no accíl. Uggúa musolman loiyóre, uggúa musolman loiyóre 100 kafer loiyóre fuan, 1000 kafer loiyóre fuan. Héndilla musolmane zodi ke, yáni kaferottún aró borbad ói zargói de óile, jahannam hamat de óile, Allaye ítarare jonnot hamaibolla bóli éilla doroja dil de no né, doroja diyé de no né? Yían onoráttu buzá no foribó né bazi ókkol? Toi onorá iín gorór din ki? Ódde ki? Dhebol báñgi manúic mori zargói. E beçaiye beçire haçi feler, fuaindóre haçi feler. Baade fuain loi zaiyére gura gura masum ókkol loi zaiyére 5 bozoriya, 6 bozoriya fuain fuain loi zaiyére zorai dor mari felor, tiañ usól goror. Tóile báiyere báiye loi zargói, mari felor. Endilla ken bahadur ói gila goi tuáñra? Eén ken bahadur bidecór mazé? Ar zena decór mazé eén ken bahadur? Ze decór mazé, ze zagat mazé, murubbi ókkole hoódde, nizor gór hoódde, nizor gór háñi muti mor, foror gór hoódde séfore dhor. Héen hoiyé de ekkán zagat mazé. Tuáñra foror górot zaiyére eén ken bahadur ói gila goi? Añára tuáñra foror górot zaiyére eén ken bahadur ói gelam bái? Fore, añár sissán, añár hásolottan, añáttu deite mone hoódde ere. Añár hásolottan ar zonottú deite mone hoibo né, bazi ókkol? Yián agottú añáttu kéyal gora no foribó, añáttu buzá no foribó? Agottú añár hásolottan añáttu deite mone hoór, deite mone hoór né yián sai. Añáttu zodi deite mone no hoódde óile, tóile ar zonottú, ar uggúa koumottú keéngori deite mone hoibo? Añár báiyottú zodi añár hásolottan deite mone hoódde óile, añár bái no ói baade, gair koum óiyore, gair decór manúic óiyore, for manúic óiyore, hítattú añár hásolottan deite mone hoibo né bazi ókkol? Ar deite mone hoile añárar uore ki mosibot aibo? Añára yián buzí no fari de né? Ar deite mone no hoile añárar uore ki mosibot aibo, yián añára dei no fari, hoi no fari de né? Hétolla hoóidde, onora zedúne hóbor hoódde asé, onora zedúne waz hoódde asé, onora zedúne siyasot goródde asé, onora zedúne koumolla ham gorór buli hoiyóre solódde asé, tóile héçe bútore bála hamman ki, añára honnánor zoriya añára ujut tái faijjum, honnánor zoriya añára muúmikká zai faijjum, honnánor zoriya añárar cánti añára faiyum, añárar fuddí añára cánti faibo, yián añára buzí sainné. Tuáñra na dhakaiti gorí, sur gorí, fuain kidnap gorí, tiañ usól gorí, tuáñra na duniyaittú hótom ói zargói. Tuáñra nosol aiyér de íne keén goríbo? Ín keén óibo? Tuáñra nosolore tuáñra cíkai zargói de né? Allaye hoiyé de, tuáñra bálagan cíko, buragan hótom goró, héen hoódde. Yá keén tuáñra buragan cíkaiyére bálagan hótom gorí felór bazi ókkol? Ibá ke, ibá hondilla mamela? Zedún añára Ruáingga dece bidece así, itaráre hoóidde hotá iín. Onorá ekká kéyal goró, nizor izzot nize basaibálla. Ruáingga koumor izzot ek fúçi uddá nái, kessú nái. Hár koume Ruáingga hoóde zodi héen hoódde óile, Ruáingga Bormaiya, Ruáingga Bormawala héen hoódde óile ziyo ziyo gorér. Ehón hár decor mazé. Nobuzó? Zodi mocór gorí nohoilé, mone mone óile bafer. Ibá keér Ruáingga baba, ekká foñsa koum iín, héen hoi bafer. Tóile añára ekella foñsi zargói bazi ókkol, foñsibálla kucíc gorír. Tóile onorá yián bafo de bazi ókkol, zeéne faro éne ujjodot mazé aibálla kucíc goró. Nizor deccán, nizor hókkan, nizor giyagán loibálla kucíc goró bazi ókkol. Zodi loi nofaró de óile, zindigi bór tuáñra endilla ekzonor katel ekzon bonibá de yá. Ekzonor katel ekzon bonibá de. Tóile báiyor katel zodi bái boin no de óile, tuñí eddin moribá. Tuáñre zodi honikka no mailleyó, tuáñre Allaye loi zaibói goi de. Allaye tuáñr loi yián wada goijjé. Tuñí Allar loi wada goijjó, zaiba goi de yián. Héen hoiyóre tuáñre duniyair mazé di feçaiyé de. Tóile yián zodi tuáñttún monot asé de óile, yián zodi tuáñttún buzónot asé de óile, zedún burai ham asé, iín hótom goríyoré bálair uzu kéyal goró na bazi ókkol. Ar nizor dec no táke de óile, nizor héstan no táke de óile, tóile híte zeto bálai goríbo gorók goi, bálai gorí no fare, bálai nuó. Hétolla nizor decánolla bóliyore kessú kucíc goró na. Nizor decálla ze manúic íne kucíc gorér, manúic ínoré bálair mazé muúmikká loi zaibálla kucíc gorí do na. Muúmikká loi zaibálla toufik goró na bazi ókkol. Zodi tuáñra zodi héndilla zodi, héndilla nizor decánolla zodi kucíc no goró de óile, tuáñra foror decé de, foror decé zai zaiyóre zodi héndilla sur dhakait boni giyé goi de óile, katel boni giyé goi de óile, borbad boni giyé goi de óile, zalem boni giyé goi de óile, moloi kuwalai kuwalai zalem boinno de óile, mastor kuwalai kuwalai iya rakkóc boinno de óile, tóile amam kuwalai kuwalai zodi héyanot goré hé boinno de óile, tóile tuáñrar honó thái asé né bazi ókkol, añárar honó thái asé né? Tóile añára inottú ekká forés goríye na. Añára inottú forés goríyoré, añára inoré ekká fissá diyoré, bálaigan muúmikká, Ziyán bálai asé né, muúntu rakíyore, añára muúmikká ham gorí de na bazi ókkol. Zeto deri ói zargói, zeto bosór beci ói zargói, eto hóraf ói zargói mamela. Ruké fán gorí gorí, ruké fán gorí gorí ere, hóde añára hóde kemfor mazé hóde etuwa komiti banaiyí, etuwa hóde, giya membor banaiyí. Héng hoói, zeto héng hoór, eto hóraf ói zargói, zeto héng hoór, eto hóraf ói zargói, ibá hon hísab? Kiyé RSO re kosuri der, kiyé folanar kosuri der, kiyé dosonar kosuri der. RSO yó Rohingya musolman, iín ó Rohingya musolman, beggún Rohingya. Tuáñra báire bái maró din bazi ókkol, tin ki mamela, enkela gorór? Tuáñra kidnap gorér hoódde, refugee mazé, gór báñgi morer hoódde, tuáñra ín sóke no dekór néki? Tuáñra ibá hon hísab? Hín goríbar agottún tuáñra córi dogói na, lori dogói na, ar refugee mazé ek salle sal bazáiya. Refugee mazé uggúa zodi dhoóñr gorí abas dedde óile ek gurufar mazé ar gurufar fúnedde óile, tóile yían hondilla óibo? Héinle zagattú keéngorí báire báire loi zai farer? Héinle zagattú keéngorí dhahati gorí farer? Héinle zagattú keéngorí sur gorí farer? Tóile ek górot mazé uggúa fús-fúsa hotá hoilé foijjonto ar ek górot fúnedde no né. Tó tuáñra ek báire báire sáñt no de tolla faredde no né. Ek báire báire ador muhábbot no goré de tolla faredde no né. Ek báire báire no sódde tolla faredde no né. Zar zar sola tete solodde, zar zar mon tar tar icca solodde tolla faredde no né. Ar noóile no faittó to honódin. Hotá no buzó? Añára decór mazé dekkí de, uggúa zodi dhakait aiccí de óile, añára decór mazé ekzonor gór ekzon hoddúr dure dure. Uggúa dhakait aiccí de óile, dhakait íba zodi abas diyé de óile, abas íba loiyóre manúic beggún fút gorí dol óiyore dhakait ínoré duñrai sáçaiyore farattú niyalai felaitó. Dhakait ar no aitó. Ar noóile bicí dhakaiti gorér fán lailé hólong banaitó. Héinle dhakaiti aiccé fán lailé mottor dháñr gorí hólong matailé mottor thak, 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 thak matailé mottor, ar manúic beggún góttu nili zaitó goi, góttu uçí zaitó goi. Yá tuáñra berali berali bazáiya, gór loi gór bazáiya, gurfa loi gurfa bazáiya, bái loi bái bazáiya, ekzonor filla ekzon bazáiya, héinle zagattú zodi ettór ham ókkol gorí faredde óile, endilla ham ókkol gorí faredde óile, tóile tuáñrattún, tuáñra manúic asó né? Manúic né tuáñra? Insán né? Allaye háiwanor foijjonto jomúri ekkán forda diyé. Háiwanor foijjonto jomúri forda diyé. Insánore kiyólla Allaye jomúri forda íba no de? Insánottú jomúri forda íba hoçé gel goi? Murát mazé goru moic asé de, bag balluk asé de, ítarar obosta soó na. Uggúa zodi goru moic dóitte giyé de bage, goru moic zaki íba aiyóre bage íbare hodún luksan gorér. Ar héinla zodi goru moic dóribolla bag aiccé de óile, híbare hodún maincé, hodún háiwan ókkole goru moice duñraiyóre hítarar zagattú niyalai di féler. Tóile héndilla ekkán ettefakiya zaga, ettefakiya ham. Onora iín gorí no farór kiyólla, no ór kiyólla bái, bazi ókkol keéne de mamela. Tuáñra endilla gorí zodi solódde óile, endilla ódde óile, keéne bade mamela. Etólla hoitó saidde, onora ekkená goríyore Allaye hoiyé de héndilla goríyore soló na. Tuáñra duniyai billa buliyóre hoiyóre duniyai bisailé no óibo to, akérat to za foribó to. Ar héçe bútore, decór bútore ze bái nune ze mehénnot gorér, hítarar mehénnotore tuáñra kéyal goró na. Tuáñra bálai dekó de yíanor ucit de bálai no dekór, hóraf, hóraf buzor kiyólla. Bálaire hóraf buzor, hóraforé bálai buzor. E koum íba endilla kiyólla gel goi? Endilla naforitta koum kiyólla gel goi bazi ókkol? E Rohingya fura, fura duniyair mazé endilla zillot ótore, laánotor mazé táki tákiyóre, háñçar lati háñçar fil boni boniyóre táki tákiyóre, tái zaiba goi de né? Héinle ói zaiba goi de né? Ho bosór táki, ho bosór óibo? Aijja 20-70 bosór foijjonto. Uggúa manúic ekkán decór mazé 20-70 bosór zindigi gorí baade yó zodi hé decór honó ekkán zodi kiyé cánti edde kúci no fadde óile, tóile ar honó faida asé né? Tóile añáttun añár decán añáttu tuáñr añálla foros no né? Añár fuain dine añár decán, añáttun decán banai donnan, hókkan banai donnan foros no né? Tó foros zodi añára ada no gorí de óile, tóile Allaye añáráre keén goríbo fán lager? Allaye añáráre keén goríbo fán lager? Añárattun, añára tó moriyum, no mori honikka no táikkum. Zettór bolibo goi, hámaha moribo. Zettór goddar óibo goi, hámaha moribo. Zettór moloi óibo goi, hámaha moribo. Zettór mastor óibo goi, hámaha moribo. No mori honikka no táibo. Tói mori giyé goi de óile, Tuñí duniyait mazé goijjó de ham ín, gorí dó de ham ín, e ham ínor hálottin táki silsila táki gile goi, tuáñlla koboror mazé ki azab ín óibo? Tuáñr hálottan hondilla óibo koboror mazé? Tuáñr notijagán hondilla óibo? Allaye hoódde, aññí uggúa balure hóittor issá gorí, ek issá foijjonto hísab gorí zaiyum. Uggúa balure zodi hóittor issá gorí, ek issá foijjonto hísab gorí dóile, Allah hísab eén gorí dóile, tóile añára basíbar honó rasta asé né? Añárattú kessú asé né? Hotá buzón né bazi ókkol? Toi hotá de bicí lamba ói gelgói, hoó forer hámaká, nohói nohói táite táite hámaká hoó forer. Onorá hotágin fúniyóre gour goríbolla bóli kucíc goríba, bála óite bura óite. Tóile añáre tuáñra beggún maf gorí diba, honó golti óiye dóile, honó aññí golti goijjí dóile, golti hoiyí dóile maf gorí diba. Aññí tuáñráre maf gorí diyí, incáallah. Allaye tuáñráre beggúnore buzíbolla toufik douk, Allaye bála gyan goríbolla toufik douk, buraittún Allaye basók, zin na hók halalir sáte háibolla toufik douk, hárami háibolla toufik nodouk, háram feçot foribólla toufik nodouk, incáallah. Allaye tuáñra beggúnore hefazot gorók, musolman hísabe moot gorók, musolman hísabe moot gorók, yáni kafir hísabe moot nogorók. Allaye onorá beggúnore musolman hísabe moot gorók, kolmar sáte moot gorók, acanor mazé moot nogorók, húcor sáte moot gorók. Allaye beggúnore hefazot gorók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.